chyba my się pogrążamy. Dawaj, Bartłomiej! Dawaj! Jezu, jak mi pociągnie, jakby spadł do tej wody, to sobie... O kurwa. Ale by się śmiała, gdyby go tak trzepuje, to do wody się wpadł. Nie ma znaczenia, tak jest wywrotny. Jezu, jaki czarny. Ja też chcę tam! O Jezu, chyba zwariowałeś. Ale tu można lać. Jezus Maria. O kurwa. Tam nie patrz ten dół. Oho, Oho! bo to... Lej! Bartek! Ja cię nie podpuszczam, ale się nie odlejesz stamtąd!